1945. Sebagai pemerhati hukum adat, ya, sebagai tokoh juga penegak hukum, saya ingin menyarankan kepada teman-teman. Apa? Mapijet kéto, oh, mapijet. Bawayang cai di rurué matajén, matuakan. Jani subané gelem kéné, awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodag, awaké sing ngidang wak kenjah, sing ngidang mijet. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Semengan koné ngopi, koné ngamah, awaké né ceramah, jadi presiden. Cuma sebelah lagi sih, pencetang awaké. Né kéné bé, kéné-kéné né awaké makatang, awaké bé majati ngencanang dongkang né. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak bé sai-sai di rurungé wayan. Ini, ayo kemé jaan pijetanné lo. Né sing pijetan awaké jaan, Bli. Lengisé ané jaan. Wah, sing lengis ninian ané ngoréng témpé semangat nyik angon. Melang saya beli ngomong, né madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, basengket beli lo. Memelan né. Memelan, jangan ganti khasiat lengisin. Apa nih khasiat lengisin lo? Coba tinggalin. Né, né di HP né nak ada, Bli. Nak liu khasiatné né, beli gati nak nganggon. Minyak ganapati adané, Bli. Meringankan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegal linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenah khasiatné né. Nih, panaké ja. Yang ke sana kona panaké, awaké sing ketakonang. Jadi awaké sehat. Jadi awaké mijetang Nyai di kamar ini. Méh, apa sing nyak? Sing nyak, Nyai. Awaké seger kakalai, Nyai. Oh, beli. Oh. Hai. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah ka dura negara, sami saantukan taksu. Pamiarsa, kawéntenan 911 diri kontingen Buléléng pacang malomba ring Pekan Olahraga Provinsi Porprov Bali kaping 16 warsa 2025. Para atlet pacang tedun ring 49 cabang olahraga antuk anceng nglangkungin telung benang emas. Kontingen inucap rauh saking 363 diri atlet, 188 ofisial miwah 60 prawartaka. Para atlet tedun ring 49 cabang olahraga. Ketua kontingen Madi Budiawan ngugesang, samian pamidabdab sampun kamargiang becik ngawit saking pendekatan sport science, pembinaan fisik kantos mental atlet. Dané ngaptiang asilnyané sida nglangkungin ring galah sadurungnyané antuk telung benang medali emas. Dukungan KONI, pemerintah kabupaten, saya kira atlet paham apa yang mesti dilakukan. Tinggal mohon doa restunya dan atlet bisa menjaga kondisi dengan baik. Mudah-mudahan hasilnya, tentu secara kuantitatif ya kita ingin melewati raihan medali emas pada Porprov sebelumnya. Kalau sebelumnya 75, ya kita berharap lebih dari 75. Mungkin itu barangkali. Iya, terima kasih. Lianan punika, Wabup Supriyatna ring pelepasan atlet magenah ring titik nol Kota Singaraja ngaptiang, pelepasan ring Tugu Singa Ambara Raja sida ngicén taksu miwah gegiras majeng para atlet Buléléng. Cutetnyané sida munggah ring tiga besar antuk emas sané nyansat nincap. Kita tetap berusaha untuk menaikkan peringkat. Dan kalaupun peringkatnya masih tetap peringkat tiga, tetapi raihan medali emasnya atau membawa pulang medali lebih banyak dari Porprov sebelumnya. Itu target yang kita berikan buat kontingen Porprov Buleleng tahun 2000. Dané ngawewehin, Pemkab sampun nyiagayang bonus majeng atlet sané molihang medali, sané pacang kalaksanayang ring warsa 2026 ring sajeroning nincapang motivasi atlet. Wabup nugesang, Porprov warsané mangkin dados galah sané kabuatang, mawinan ring warsa 2027, Buléléng kapracaya dados tuan rumah. Yasari Yuli, Bali TV. Indik arannyane beras premium, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggen sampian pusung matulang lindung wastané nganggo bayuhan weras kapikalpa, langsung personilipun batu pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, kawéntenan beras premium ring sawatara pasar miwah toko ring Denpasar krasayang arangnyane salami bulan ungkuran. Kahanan puniki ngawinang para pedagang eceran meweh ngrereh stok tur saking distributor ngicenin wates kiriman majeng pedagang. Arangnyane kawéntenan beras punika sangkaning kirangnyane distribusi beras premium saking pabrik. Utamannyane sane rauh saking Pulo Jawa, sane ngawinang merek-merek beras premium sane sampun ketah ring Bali meweh kapanggih ring pasaran. Sawatara distributor beras ring Denpasar maosang wenten penedunan pasokan. Deni, pinaka pimpinan toko grosir beras Kristal maosang, yening pengiriman beras sane katrima dahat kirang. Kalau untuk Kristal sebenarnya dalam kondisi normal, Pak. Cuma mungkin suplainya yang berkurang ya dari segi, apa namanya, beras-beras yang ada sekarang. Yang biasa saya order sih per 3 hari, Pak, ya. Kalau sekarang ya saya harus membuat setiap hari pengorderan nih, karena dari segi stok barang itu tuh terbatas dia, Pak, kalau untuk pabrik sih, Pak. Sekarang order per hari nggak sampai sih 10, Pak. 10 ton ya? Nggak sampai 10 sekarang, paling 7 ton. Biasanya berapa, Pak? Biasanya lebih dari 10. Untuk berkurang tuh kira-kira dari 2 bulan sampai 1,5 bulan yang kemarin sih. Semua merek beras, semua brand beras? Hampir rata-rata seperti itu. Kahanan punika taler kabaosang olih Ibu Lili, sane nuenang CV Sumber Pangan. Dane maosang distribusi beras ka tokoipun nampenin pikobet, tur nenten uning napi pamidabdabnyane ring kirangnyane pangrauh pasokan beras punika. Untuk saat ini distribusi beras agak tersendat ya, Pak, ya. Jadi tidak tahu kendala sebenarnya dari selip atau pabrik beras, tapi yang biasanya kita bisa dapat satu merek itu 10 ton, itu berkurang menjadi antara 2 sampai 3 ton lah paling banyak, itu per merek. Kalau sekarang 2 ton itu bisa jadi 1 hari, dapat tiap hari maksudnya, tapi bisa juga 2 hari sekarang. Saya nggak bisa ngirim ke grosir-grosir. Grosir-grosir yang biasanya order 1 sampai 2 ton, otomatis saya tidak bisa berikan itu. Jadi lebih mengutamakan kepada pembeli yang eceran. Itu pun mungkin ya pedagang yang ke sini mau beli 10 kampil ya, 10 karung, bisa jadi kita hanya kasih dua karung. Wawasanan saking kirangnyane pasokan puniki langsung krasayang para pedagang eceran, sawatara pedagang ring Pasar Anyar Sari, Denpasar, marasa meweh antuk molihang beras premium. Inggihan antuk negepin pangaptin saking pelanggan, ipun muatang keliling toko saha distributor. Kadang 3 hari baru saya dapat lima, yang 25 kilo itu lima sak dikasih. Itu kan dijatah sama dia juga. Kadang saya nyari di tempat lain juga, gitu juga sama, Sumber Pangan sama. Kemarin dikasih lima sak, gitu juga sama. Makanya saya tiap hari kadang keliling, anak buah suruh nyari-nyari di mana ada, tak beli. Lagian harganya kan mahal sekarang. Kalau di Kristal saya belinya 375, kalau di luaran sudah tangan kedua 380 dia ngasih. Kalau Ibu jual di sini berapa, Bu? 385. Pedagang tiosan, Wayan Sukari maosang, taler ngrasayang pikobet sakadi inucap. Langka baasé, sing ada baas. Meli sing maan di Kristal, pidan puan, puan kemo sing ada. Awi jani sing ada nyep kok kemo. Inggihan distributor miwah pedagang eceran ngaptiang, pasokan beras premium saking pabrik sida mawali normal, mangda parikrama ring pasar sida mamargi antar, miwah pabuat kramane sida kadagingin. Indrawan, Bali TV. Indik program Satu Keluarga Satu Sarjana, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan. Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebak jagat Pejeng. Pengempon Dijeng selaku anggen pengayah, inggih pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, program Gubernur Bali indik Satu Keluarga Satu Sarjana sampun mamargi ring tahun ajaran 2025, 2026. Inggihan ring kampus sane kajudi dados genah pamargin program sampun mungkah pendaftaran. Pangupaya saking Gubernur Bali ring sajeroning medalang SDM Bali unggul nuju Indonesia Emas 2045, sampun kamargiang nglintangin pamargin program Satu Keluarga Satu Sarjana. Inggihan Gubernur Bali sampun netapang kampus ring Bali dados genah pamargin program Satu Keluarga Satu Sarjana. Silih tunggilnyane UPMI Bali, sane sampun mungkah pendaftarannyane. Rektor UPMI Bali Profesor I Made Suarta maosang, kramane sampun ngawit naftarang angga antuk ngamiletin program inucap. Prasaratnyane, munggah ring KK durung wenten sane sampun manggih gelar sarjana, tur paiketan saking kampus pacang molihang rekomendasi saking bendesa. Kantos mangkin UPMI sampun nglaksanayang sosialisasi majeng kramane, mangda gatra indik program inucap nyansan nglimbak kauningin olih kramane. Di mana di keluarga itu sama sekali tidak ada sarjana. Itu syarat yang paling utama. Ketika itu sudah dalam satu keluarga itu tidak ada sarjana, tidak ada dalam satu keluarga itu, ya, maka yang dicari berikutnya adalah keluarga tidak mampu dari segi ekonomi. Berikutnya adalah punya kemauan keras untuk maju, punya komitmen. Nah, itu akan direkomendasi oleh bendesa. Sampai sejauh ini kami sudah melakukan sosialisasi terkait dengan itu, UPMI kami menawarkan atau mendapat kuota 100. Yang dapat, yang 100 ini kalau ndak salah ada lima perguruan tinggi. Ya. Nah, itu kuota 100 adalah kuota yang tertinggi. Sampai saat ini kami sudah melakukan itu dan sudah direspon, belum direspon maksimal oleh masyarakat. Nah, saya menyampaikan hal itu, silakan cek di apa, Google kami, datang langsung ke kampus Universitas PGRI Mahadewa Indonesia. UPMI mungkap pendaftaran majeng 100 kuota, antuk punika krama kaaptiang sida ngawigunayang becik selah inucap ring sajeroning wetuang SDM Bali sane andel. Desak Aryani, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.